Reporteros en Red, tenemos una noticia de última hora. El Concello de Nigrán clausura los paseos de Panxón y Madorra. Con las playas y dunas arrasadas y los paseos marítimos destrozados por la fuerza del oleaje. El alcalde de Nigrán nos da unas pautas para toda la ciudadanía. Buenas, Juan. ¿Qué pasó en el paseo? Bueno, en el paseo no, pasó en casi todo Nigrán, que hay un tremendo temporal muy grande, unido a la luna llena, unido al cambio climático, y lo que hizo fue pues que aquí destrozó todo lo que es la desembocadura del río Muiños, las dunas, tiró parte del paseo de Panxón, y lo que le tenemos que decir a la gente es que tenga mucho cuidado, que no se acerque al mar, que el mar es muy peligroso. ¿Qué medidas hay que tomar? Bueno, tenemos que tener mucho cuidado, no acercarse a todos los lugares que están vallados, mucho cuidado, y cuando pare un poco el temporal, ver cómo arreglamos todo esto. Gracias. Gracias a vosotros por estar ahí.